Mulimi wina ku Kapiri ku Golomoti, dzina lake Maunde, ankakhalira kugwira maganyu madera osiyanasiyana tsiku ndi tsiku pamodzi ndi bulu wake. Koma eti akabwera ku maganyuko mochedwa, bulu samamupatsa chakudya, ndipo akabwera usiku amamumasula nati, "Pita wekha ukazipezere chokudya." Motopa ndi njala, bulu ankayenda mu mdima kukasakasaka chakudya, nthawi zambiri osapeza kanthu ndi mdima. Anaonderatu mafupa nkumaoneka. Ndipo usiku wina buluyu anazakumana ndi nkhandwe. Nkhandweyo nati, "O m'bale wanga, ukuoneka wowonda chonchi ndi ofowoka bwanji kodi?" Bulu anayankha nati, "Mzanga, abwana anga amandigwiritsa ntchito zochuluka, ndiye osandipasanso chokudya, ndiye usiku nkumandiuza nzikasaka chakudya ndekha. Ndingatani ine pamenepa?" Nkhandwe inayankha nati, "Aa, ngati vuto lili limene lolo, ndiye mavuto ako onse okhuza njala atha lero. Ubwere ndine usiku uno, kuli munda wina wake waukulu kwambiri, chilichonse chomwe ungachifune utadya kumene koko ndi mpweche. Ukatafuna nkhaka, karoti, masamba a mitundumitundu, ukachita kusankha wekha. Ndinachita kukonza kanjira kachinsisi kolowera kumene koko. Usiku uliwonse ine ndimakadekha kumene koko nkukhuta nkumapita. Pano zaka zatha, ine nkumanenepa." Bulu pompo maso anawala ndi chisangalalo nati, "Tiyeko m'bale, tipiteko." Anakalowa onse, ndipo bulu anadya mmene sanadyerepo chiyambireni, chimimba nkukhutiratu, nkuzimva kuti apano ndiye ndafika pomwe moyowu umafunikira utafika. Patadusa timasiku, bulu anayamba kunenepa, khungu nkumasalala, olo mayendedwe akukhuta basi, ndipo anayiwala mavuto onse omwe amakumana nawo moyo wake wonse. Koma usiku wina atadya ndi kukhuta, bulu anali okondwa kwa basi, ndipo anakweza mutu wake nkuyang'ana kumwamba akumwetulira. Nkhandwe inadabwa nafunsa bulu kuti, "Ukupanga chani mzanga?" Bulu anamwetulira nati, "Ndikumva chimwemwe kopsa usiku uno. Umayidziwa nyimbo yatsopano ya Driemo ati Pensulo? Ndikufuna ndiyimbe lero, dziko lonse lidziwe." Nkhandweno inayamba kukhala ndi mantha, ati, "No, no, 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 chonde usaganize zoyimba muno. Ndife mbavatu kuno, usayiwale. Azilonda akangotimva kuno tigwidwa ndipo atipambaza sizinaoneke." Bulu anamuyang'ana nkhandwe nati, "Iwe, iwe ukuoneka sumazisata za nyimbo za music izi, ndipo Driemo sukumudziwa akati ayimbe nyimbo iweyo. Ife ndi ena ake music tinabadwa ndi luso loyimba, ndipo mawu anga even azilonda amene ukunenawo akangowamva ayamba pompo kuvina." Nkhandwe inagwada pansi ndi kupinda manja ake nati, "Bwanawe, nkuthekadi ndiwe dolo m'mayimbidwe. Kaya ukuti nzagrema dreamer, chonde osati panopa, mwina malo ena. Ukayimba pano atigwira ndipo tipambazidwa, kunonso sitizabwerakonso." Bulu anapsa mtima nati, "Ukutanthauza mawu anga ndi manyaka? Ndiye yembekezerano umve omwe ukuti alondawo mmene atavinire." Apano nkhandwe inaziwa zoti bulu samvabe, akuwa basi, ndipo anabwera ndi plan nati, "Okay nzanga, zoonadi ndiwe Driemo Junior. Usanayambe kuyimba udikire ndipite mbali inayo ndikakuthyolere maluwa ndikuyike mukhosi ngati dolo, ndiye uziyimba bwino. Utha kuyamba kuyimba ikatha 10 minutes, kutinso nzafike bwino kuzakuveka maluwawo ukuyimba." Bulu anamwetulira, nkhandwe nkutuluka m'mundamo nkumapita, ndipo pomwe imatha 10 minutes, bulu anayamba music. Chikondi ndi chipako, mwina uzakapaka wena, ine ndili pano, iwe nkubakasaka pena, ndisakanira pensulo o mariki certificate, ndisasayinira pensulo o kuchitira wina ukazasintha pensulo o. Azilonda anamva phokosoli nkuzuka nkupita kumamveka sound imeneyoyo, nkumupeza bulu. "Mgwireni ameneyo, ali ndi zibonga m'manja. Bulu ameneyoyo osamusiya, ndiyemwe wakhala akudya m'munda wathu kale lonseli, wakhala akutiwonongera mbewu zathu ameneyoyo." Anamugwira bulu nkumumenya mpaka kufa. Nthawi imeneyi nkhandwe ili patali kumaonerera mnzake akutibulidwa kuimfa, ndipo mbiri yonse ya abulu inathera pamene papa phokoso. Nkhandwe inapukusa mutu nati, "Zisilu ndi zokhazo zimavutika kwa nthawi yayitali m'moyowu, Mulungu akazidalisa nkumatumbwa kufuna dziko lonse lidziwe kuti ali pabwino." Phunziro langa mu nkhani yonseyi. Tilipo ena ambiri omwe timakhala taona mavuto ochuluka m'moyo uno, anzathu ena nkutionesa njira zopulumukira m'mavutowo, ndipo tikapulumukamo tili pabwino nkuyamba kunyoza ndi kusamvera anthu omwe atipasa njira zoti tifike pomwe tili. Dziwani, iyi ndi mbali ina yakusayamika. Musayiwale, anthu otenowo sikuti angakupangireni inu nsanje, chifukwa poyambapo amakhala kuti ndiwo anakuonesani njirayo. Cha mtundu wanji akupangirani nsanje sanakupangireni poyambirirapo? Kuphatikizapo, musayiwale, nzanuyo ali mu system ya chumacho kwa nthawi yayitali, inu mwangoziyamba kumene. Ndipo phunziro lina ndiloti anthu ena ambiri akakhala pabwino, mapokoso too much. Zabwino zina zilizonse zimadana ndi mapokoso. Ndi bwino kupanga zinthu mwakachetechete. Mulungu amayikapo midaliso pa zinthuzo, ndipo zikamayenda amanena ndi anthu, osati inu eni kuchita mapokoso ndi nyimbo za achina Dream ndi azibale awo. Mmene mwayambira pensulo pensulo mpaka kugwidwa, siyani kuchita mapokoso ndipo isiyeni ndalama payokha kuchita phokoso. Osamangopanga ma post azabwino zokhazokha pa Facebook nkuyiwala kupanga post za ngongole mukuvutika kubweza zija. Ndine Dini Studios. Osayiwala kutiuza komwe mukumvera nkhaniyi, timve kuti nkhanizi zikufikira madera monga ati ndi ati dziko lapansi lino. Pamapeto pake, osayiwala kuzapanga like komanso share nkhaniyi.